Ижкарысь гурт возёсъя академилэн кылдон сюресэз герӟаськемын Москваысь вал вордонъя зоотехнической институтэн. Сое 1954-тӥ арын Ижкаре выжтӥзы но зоотехникъёсты но агрономъёсты дасясь факультетъёс усьтӥзы. Академи туннэ но валъёсты возе. Конюшняын студентъёс валэз ужлы дасяны, сюдыны, утялтыны, эмъяны дышетско. Таяз радэ но «Лимонка» нимо вал вылын вуоно зоотехникъёс быгатонлыкъёссэс волято. Валэз валаны кулэ сое. Солэсь характерзэ валаны кулэ. Кызьы со ассэ возе. Яратоно валэ мынам Лимонка. Солэн кельше тусбуез, характерез солэн кельше, со умой вал, солэн вредный привычкаосыз ӧвӧл. Вордӥсь валэз дугдытыны уз быгатэ ке но, но зоотехник луыны малпам нылъёс кышкан сямъёссэс вунэтӥзы ни, но котькудӥз пудо-животэн ужаны асьсэлэсь амалзэ шедьтӥз. Одӥгез соос пӧлысь Вероника Трофимова. Солэн лякыт, возьдаськисьгес сямызлы вал но укшаны тырше кадь. Ну, валъёсын ужанын отын кышканы кулэ ӧвӧл, соос асьсэос как бы курдало. Ну, тодыны соосты всё равно кулэ, каждый гуртын вал вань, и со гурт ужын кулэ. Нош ныллы капчи на ӧвӧл-а, сётӥське, шуом, серметаны, мукет ужъёсты быдэстыны? Мыным капчиен потэ кадь. 70 ар ӵоже Ижкарысь гурт удысъя кун академия 50 сюрс пала ӧнерчиосты, наукаысь докторъёсты, кандидатъёсты дасяз. Агропром огъетын но мукет удысъёсын тыршо оскымон но азинскись ӧнерчиос. Ми дасяськомы туж умой специалистъёсты. Вот милям специалистъёсмы али тодмо быдэс республикаын. Туж тросэз тани министръёсын ужало, правительствоын, Госсоветын, Государственный Совет, Совет Федерациын но милям выпускникмы али лэземын, Александр Васильевич Соловьёв. Соин ик милям выпускникъёсмы ваньмаз почти ёросъёсын кивалтӥсьёс луэмын. Калык куспо конференцие люкаськемъёсты Ижкарысь гурт удысъя кун академи агропром огъетэз наука вылэ пыкиськыса азинтон ужпумъёсыз сярысь вералоз. Ужрадлэн кыкетӥ нуналаз люкаськемъёс укмыс ӧръёсъя секциосын ужалозы. Конференцилэн йылпумъянъёсызъя устоосыз проектъёс элькун кивалтэтэ но гурт огазеяськонъёслы ӵектэмын луозы. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.